Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi pun jumpa lagi dalam acara talk show hari ini Abah Dul Muti, di mana di setiap segmennya akan membahas hal-hal yang menarik dan tentunya akan menghibur seluruh masyarakat Lampung khususnya. Untuk tema kita malam ini yaitu membahas tentang penyakit kulit yang konon penyakit ini sering diidentikan dengan penyakit kutukan tetuha atau nama lainnya penyakit kukak kelama. Oleh karena itu, terkait persoalan penyakit yang cukup fenomenal ini perlu kita cari tahu dari sang ahli yang memang fokus menangani penyakit kulit. Apa penyebabnya dan bagaimana cara penyembuhannya. Tapi sebelum acara ini kita mulai, seperti biasa, jangan lupa like and subscribe channel Abah Dul Muti. Oke. Baik, kita minak muari sunyene mak lamun ga basa-basi ne langsung gau kam undang ahli ne yaitu Abah Dul Muti. Pak, sehat, Pak? Alhamdulillah sehat. Oke, sesuai janji ne host dino, Abah Dul Radu Muti Radu Mejong Dija yang memang ahli di bidang penyakit. Oke, Mbak. Sebelum saya lebih jauh bertanya masalah penyakit nih, Bah yo. Iya, iya, iya. Abah ini di untuk masalah penyakit kulitnya memang belajar atau memang mengalami penyakit inanggalan atau otodidak masalah memahami penyakit kelama atau penyakit kutukan jak tetuha nih. Oh, sebenarnya ki Abah nenggalan yo nak pengalaman pribadi. Jadi ketika Abah kena suatu penyakit, penyakit bawa ana yo. Jadi Abah di nyepo obat nih. Pertama di coba ko bulung pai lagi-lagi ko. Matangi, nyepo bulung si bare, campur ke bulung si jeno. Pagun matangi. Pokoknya sampai penyakitnya benar-benar tangi kering. Oh, biasanya bulung-bulung api kok sih digunakan Abah. Nah. Oh, biasanya Abah di nangon nyepok bulung-bulung langka yo. Nah, contohnya yo rendah kaget, rendah kaget. Nah, termasuk bulung langka sih yo langka lah ke harga dilalap holon, nah agak di digulai holon, nah. Mone, wat mone anji si sangat langka yo. Termasuk payah nyepok ne. Budi bulung jutang. Bulung jutang. Sebangsa api bulung jutang. Bulung jutang ini pertama di ya di asalnya di aslinya jak pantai. Karena sebenarnya karena pantai aja none kan yo kami turis, nona yo turis-turis ini kan makung dok gelap batang aja no. Kemudian ngeliat turis biasa lah yo turis yo apa yo makai kutang. Mak wasinanya batang api di bah api yo inju juku jutang lah banyak ya. Ini saya kena berarti juku kutang. Oke oke, Pak. Jadi untuk pertanyaan selanjutnya, Pak yo, terkait masalah penyakit penyakit kapan penjelasan penyakit ketika buat pasien katong lalu kan PHP pasien ini kan ku paham api kasong dia kena kuak kelama atau ku api saya sebutin no kepa Abah ngeyakin ku bahwa ini kena penyakit ini loh kena. Oh iya uli ku kau di termasuk yo termasuk penyakit bawa yo si nangon fenomenal sebenarnya. Pernah juga di tahun lagi tahun kala di nana pernah viral penyakit kukaan ini. Bahkan di sana siapa sih buat penyakit kukaan justru malah dianggap dia hebat. Cek, bisa dianggap hebat. Kan Abah juga salah satu pengalaman Abah. Yeah. Jadi kan Abah dia menggunakan lamun bulung ramuan termasuk dan cowok-cowok bulung. Saya host ngedengi sudi pakai salah satu pakai rendah kaget. Nah, jadi pemikiran saya ya itu rendah kaget itu di apika digosok kok, dikerut ya, apika dipajak, apika di api saya digerek. Oh, sebenarnya ki Abanji karena Abanji kan yo karena Abanji berpengalaman di bidang nudi, Abah di mak makai si gelar ne agak gerek, mak makai si gelar ne agak dipajak. Nah, Abah di kan kerja, rendah kaget di kaku yo. Jak setengah batang, jak setengah batang di atas. Ya kira-kira Sai wa telu kekang aja lah. Telu kekang aja kemudian aku yo. Kemudian bondol ko. Terus? Nah, kemudian kedik ko dikuka. Si wat kukaan langsung usau ko kedik. Lecet bah. Papan. Nah, salah satu obat gatal adalah kui. Tapi kan kulit lecet. Yo, apa mau peduli? Oh. Seperti kan yang rasa bangi papan bah. Karena abang ngobatnya gatal nih, lain ngobatnya lecet nih lain. Oke. Oke. Salah lah, apa saya? Mayakin yang ngebayang bilang si buban awal gila. Udah kita caranya gue kenapa? Oh, yo kiuli corona kan nangon bahasane resiko nangon resiko kamu rahaban. Oke, resiko kayak pengobatan alternatif gue kena. Iya dong. Jadi namun resiko udah pertangi nih. Iya sebenarnya tangi kira benih. Ya misalnya hatian pagun kuka nih, pagun berenyom mana. Abah ini kasai inji ajaib. Abah juga wasigoan kasai ajaib. Udi pun ja api ja tumbuh-tumbuhan mana. Ya dunia ja buah timpu tuha. Timpu tuha deh. Pakai ngasai nih. Dibilang lama timpu tuha sih gua apa, Bang? Udi timput udi oyong kan ya kan Lampung. Timput oyong. Lecet mudin. Sebenarnya tergantung kan kiam papatan musuh-musuh kene. Artinya Mbak, mungkin Abah kan kadu jadi salah satu yang dianggap mampu untuk apa menangi kok masalah penyakit kuka kelama gitu. Jadi pekon apa aja di tabib. Tabib lah alternatif. Nah, tapi kan kelamun sekatong semi Abah. Iyo, pasti. Udi kepa cara penanganannya untuk saya memang pasien saya gak katong mi Abah kepa ketika ngeliat penyakitnya kepa. Iyo pertama ki Abah udi ngeliat dah ipat bung penyakitnya. Karena termasuk penyakit kuka ini termasuk adalah salah satu penyakit spelium. Iya mah agak tua lah sembarang hak di kuda. Jarang si bani gua kena agak tua-tua di kuda mah. Mau ya biasanya si asuk-asuk nah. Digegeling. Nah, biasanya di posok. Ki untuk penanganan pertama di apa di biasanya pertama yo biasa yo pasien udah katong gelisah, resah, galau, ini ngerasa kok gatel nih. Oh berarti walaupun mukung abang ku ngeliat posisi, nggak kan pandai ya? Iya orang pasti pandai ngeliat. Wih, ianya kado gelisah kok mungkin. Nah, terus abang di nang nuat spesial batu. Oh berarti di salah satu ciri nih ya? Batu di si senangon bahasane ki hane sanagan tadi batu ultraviolet di. Mengandung unsur matahari. Nah batu lah takut tertempel ke pai di jengannya si gatot. Jadi batu na di kerang pai. Di kerang pai kena ya agak menyerap ion-ion matahari. Luar. Panas. Jadi, papan sebenarnya lah. Sebenarnya papan nian nah. Aki apa kau? Kupa mak ngidok haban na yo besok makan. Kena terapi. Terapi. Jadi, salah satu makai iya. Aku batu nah. Kemudian abau di nenong pai ini jenis api sih kukaan ini. Nah, jadi kan ultraviolet kepas seandainya ini kan musim pengelabung, Mbak. Iya. Nah, batu ini kan mak panas. Iya. Kepas cara nabah nih. Udi kam berarti kamu di tetap kamu ngaku unsur panas. Ya apa kok? Tah hakang ko di kompor. Karena api bahasanya menyerap energi yang api ini. Nah jadi nah itu satu tempel kok, jadi ya tertempel kok di nyas. Pak, jadi kan nah ini kan panas batu. Nah, artinya kan buat dampak nih benar. Jadi setiap pengobatan selalu ada efek samping. Nah, tidak efek samping dia batunya kepa. Iya apa aja mah ada efek samping. Jadi masalahnya batu aja no mah mengandung bahan kimia. Muat. Iya dia mengandung unsur yang ya apuin aja. Kira kimi bawaan apa kan? Uli masalahnya ya tertempel kok dengan si gatot. Begitu na batu aja tertempel kok virus-virus si uat dulu. Yang menggeliat. Banyak jadi borok muat. Ma bakal. Uli masalahnya malah ke kayak malah virus-virus udah nenggalan tian secara tidak langsung. Tian uli nyimbin. Nyimbin. Makanya si itu yang kok. Rata-rata kata di pinggir. Di pinggir buat apa? Nang lalang. Nah, kan hane Abah Jino bahwa penyakit kurak kelamaan ji termasuk dikategorikan penyakit sepelio, pemalu lah. Nah, wasiane sakira mah mungkin hak tuh di ja kemudian, tapi kan waktu Jino abah nyawa kok di bagian gegeling apa ya? Iya. Nah, apa kini kayak seandainya di gegeling ada cara pengobatannya? Apalagi saya hari diobatnya bebay kan. Cuman li biasanya yo ki gegohane hos jeno di kuak kelama, uli kuaknya je bermacam ragam gitu. Kidang kia kuak kelama termasuk udi kuak si sangat liom, mak liom gak ya? Karena kuak kelama udi biasanya tuone dengan si segok-segok cuti, misalnya dibalik, nah dibalik ya atau kerah-kerah dia. Uli kenapa? Ki kuak kelama anji, mak ada cok sama sekali ada diubatnya makai bulung-bulung api, mak ada cok. Karena termasuk dia adalah ki bahasa ne abah di kuak tulahan. Jadi mesti harus dia je harus makai api unsur lendir. Unsur lendirnya dah sudah cok membatin nah. Nah sedangkan si digegeling nanya nona termasuk kuak si nangun bantahan lah yo, kuak si bantahan dan ketebalan kuak si digelingnya itu. Iya. Aduh gua martabak keluar. Iya. Unsur lu ini nama tuh dia. Unsur lu ini aja no. Abi, apa tuh di laptop ya apa? Nah, memang harus di laptop ya. Cuman boleh si ngeletop dia juga. Yo bilang nih ya kuat lama yo. Mak ada cok sembarang mana laptop. Ah misalnya bos aku kuat kelamaan nih ya. Bah tolong pe laptop pe. Sedangkan apa kan lain kelamaan bos. Mak ada cok matangi. Si wat budak nih gue si wat. Mak harus siapa kelamau di udi asalnya mak kam. Budi kelama. Jadi kira muat kupaan nisan. Katong kamu asalnya mak kam. Kira kamu tahu jangan tahu jangan emak, asalnya bapak am. Nah. Jadi tapi kayak gue karena penyakit kurak anji, pak ya, kuak kelamaan anji kan, kita kayak di titik ini tetulahan di no. Kepak kayak seandainya penyakit itu dia kalau gue kayak kan pemahaman kamu Lampung yo. Iya. Nah, kepak kayak ya di mali karena ngemali mana? Oh, kuak kelamaan anji termasuk penyakit si mak male. Mak mali. Walaupun ya misalnya misalnya yo wat muli lagi bercinta sama makanan. Hak mak sengaja yo hak tian lagi bercinta sah kena belak kuat kelamaan di makanan. Mak jadi masalah. Bahkan dacok jadi ubat mune. Karena api aura cinta nih yang jadi no dacok menyembuh kemone. Nah naki makanan ini bani. Makanya kamu ngilu jama kelama, kami kelama, udah ke kelama sekarang mungkin yo agak di kamarnya di kaya ko. Letope pai bu, letope bang. Maka di letopen dian. Jana perlahan-lahan kering tangan. Dan nama ada cok dipikir secara kedokteran. Kedokteran mak makai cara gua cuman uli faktanya dokter gak payah. Oh iya oke. Karena abah menyinggung masalah kedokteran Jino, juga selain di apa di Taksoni dan Abah Kusiurau juga kamu undang gelakne Bang Arman. Beliau di seorang aktivis di bidang penyakit kuran atau penyakit kulit. Nah, untuk sebagai pembanding lah, artinya kami supaya pandai kayak di pemahaman alternatif kalau Abah mewakili, tapi hamba gak paham di dunia medis saya memang nggak ya kondisinya kan agak modern lah. Berarti yang DJ sering mengkompanye ke kuka yo, dan diubat ya maksudnya kode kuka ana. Lain, jadi ya di gogoh sebangsa gue mak setuju lah caranya Abah harus gue masalah makai apa jino, oh, saya digerek-gerek jino makai ultraviolet ternyata di kamu makai matahari panas jino kan. Nah jadi kerja Pak Hos. Siaga diundang aktivis ni kuan api muan. Nah, untuk lebih jelasnya ke kuliah kamu di UD, benar kamu langsung katong aja ditanya abah langsung. Uli kia mak kuha nah ke ipa yang mana? Menjelasku tentang kuha. Kia mak ngedok kuha nggalan. Kayak abah ini kan memang buat tulis. Ya abah ya aduh. Bahasane kok mata abah kena kuha. Saking belum-belum. Oke. Jadi untuk kepastian nih, Pak, kamu tanya kau langsung di narasumber si kedua nih di aktivis di masalah penyakit kulit. Untuk Bang Arman kamu tepuk tangan. Oi, nah, sehat. Nah, hati-hati Bang kurang. Ini siapa nih? Ah, ini aktivis Bang Arman Zah. Oh, si. Aktivis penyakit kulit. Nah, cuman dia di ahli medis di ilmu di ilmu apa modern nih. Kayak abang kan alternatif nih. Kayak abang Arman ini masalah ilmu modernnya lah kena. Pak Bang Arman sehat? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Nah, untuk aktivitas saya Bang Arman nih sebagai aktivis di penyakit kulit ini, pagun ya kita mempromosikan masalah penyakit kulit ini bahwa penyakit ini cukup berbahaya kan. Yeah. Alhamdulillah untuk sampai saat ini ya semenjak sesuai jama cita-cita kam ya semenjak sakana bahwa kam selalu mengkampanyekan jama si sekedau-sekedau penyakit kulit yo. Contohnya ki khamji mahaga menggunakan bahasa si gegoh dipakai siapa ni jeno yo? Abah Dul Muti. Abah Dul ji yo, kuha lah segala macam. Tapi saya selalu mengkampanyekan untuk tidak menyuar api berbicara goh lah. Karena api kuha ni kan terkadang yo penyakit ya gegohnya jeno wat kuhak kelama. Wat mone kuhak gatal gegeling. Ya tan kan lain kehaga. Nah makanya aku dan kuhak. Untuk cukup api penyakit kulit lah kena. Nah, jadi ingat mengkampanyekan si gona dan juga jama si parasit. Penyakit kulit bisa namun. Beluah penyakit kulit. Iya artinya keji mana Pak. Lain masalah api-api yo. Tapi kan si bahas ni kan si gatal-gatal. Ah, dia keji lo. Lain dah mau dipotong ni kan. Oh, iya. Kan kesempatanku ni. Benar kan kesempatannya bapak. Oke, kini waktu Pak. Oke. Yang lah cukup Pak ini masalah nih. Nah, jadi cuma masyarakat ya di Panji kamera nih, yo. Nah, yo. Di mana, Pak? Oh, ya. Jadi cuma masyarakat dan kabar yo bahwa untuk hane kuka asa harus bawa kutukan, madacok diubat teh harus dengan secara tradisional. Hudi bohong. Bohong unyi. Termasuk hoak nah. Hoak. Masalah sabar. Selama abah ni berpengalaman puluhan tahun, ngedok jeung masih kuaan agak tegak mi dokter. Terlebih lagi tian agak make BPJS. Udah api BPJS puha. Nah, hal-hal si keji si manji. Artinya yo dengan kecanggihan dan modernisasi zaman, harus ini kan harus buat peningkatan dong. Karena kuha udah termasuk mah bahaya, udah mangedok jeung mah mati. Sangun. Oh ya mati nih kuha. Mangedok mah bahaya. Jadi mah perlu harus medis. Nah, jadi bisa alternatif. Nah, salah. Salah Bapak Anji. Bapak Anji salah. Tanaman di lingkungan kami adalah obat-obatan. Nana lah situ manfaat kok ham pakai penyakit-penyakit sih sangat. Iya oke. Kita di satu zaman. Ya. Uli jenuh termasuk aku saya hanya meluruskan kamu. Iya, Abah dulu ni jenuh memang terlalu mak pecah lah Abah Arman. Uli aneh Abah dulu tu ni yakin je kemana je Arman je ni mak pernah ngerasa diri kuha. Jadi sehingga seolah menganggap Udi berbahaya. Ya. Karena anji hanya abah aja pun baru lamun yang melempek ya. Saya sih ada kau. Coba tanya apa ya Abah? Apakah harus pernah ngalami aku bukan nah. Ya ya sih kenanya Anji. Ini siapa sih hostnya? Maksudnya udah abah jenuh mengetuk penjelasan saya pasti bahwa mengetuknya abah ini bahwa narasumber salah satunya harus ngerasa. Ya, berarti harus paham ya pertanyaannya. Pertanyaannya pasti pertanyaan ini pernah ngerasa api muat. Nah, kok sampai hanya abah nih? Ini sesuai sama pengalaman pribadi. Nah, secara nah yo nya pernah sakana, pernah belumut di jayu, makai bulung hane, bulung. Jadi sesuai pengalaman, sesuai pengalaman pribadi, nyak kan mak mungkin jadi aktivis loh. Aktivis penyakit kulit, kayaknya mak pernah hak mengalami gugur kena. Ki masalah obat-obat alami, apa ya bahasanya jenuh? Rendah kaget, batu panas. Udah pernah tercoba unyin, batu panas sama tu agak duduk nana sekali, pampan serbuk, mak tangi. Ranggat benepai, bener. Ini jenuh bapak cawa ya, bapak cawa mak kepotong. Oke, Pak. Bukan aku ngedok dia. Iya, Pak. Tapi pasnya nah jenuh kan Baik, kami pemirsa nonton yo. Kami tayang sampai Indonesia Timur. Jadi tolong Saudi Pai sebagai host saya kena PR Pak Arman. Tapi memang Pak Arman masalahnya ya anjir menjatuh. Iya, jadi ini apa obrolan kuti pertama aja. Pak Arman mohon ya. Jadi memang abahnya agak tersinggung lah. Oleh api cerita kok Pak Arman masalah batu kayak rendah kaki. Jadi memang caranya abah ngubah kuka. Tapi nya pandai loh obrolan kuti pertama aja no. Kenal loh. Maksudnya Pak, ini maksudnya yang beres kepai, yang beres kepai. Yang beres kepai. Ini kok aku harusnya pandai nih kok. Abah Jio, 4 tahun di Zimbabwe. Nah, ikut Udi, mi Bosnia 3 tahun. Api, nah kan api ya. Gua api gua kuka. Sebab abah Ji kalau termasuk ki bahasa sekolahnya Profesor Doktor of King of the King. The kuka. Iyo, ini aktivis mone. Nya ini kan tapi medis loh. Si kan aku pernah kepake loh Pak Hos yo. Nya ini medis, nya ini berbicara medis, bukan berbicara si bahasa ne bapak je. Pengalamannya Abah Dul je no, si nyawaku bahwa ubatnya Abah Dul Nisa, ubatnya secara api bahasanya. Alamiah, alamiah, non medis segala macam. Pasti nah. Nya wah, keji loh. Zaman semakin canggih. Api upagun wat ko doh, batu panas hanya si dicawa ko je no. Tukusnya aku randa kaget. Di Lamban lagi buat skibik. Iya tapi kan mak mungkin harga di pejengah kadu payah nih po. Getakan kadu zamannya canggih. Buat kalpana tinggal hena. Nah anjilah. Jadi kayak untuk pengobatannya saya untuk pengobatan nih kayak Pak Arman sini, Bang Arman sini cara pengobatannya saya gue HP-nya abadin api saya disaran kok untuk masyarakat khususnya saya buat kuka yo penyakit kulit. Oke, untuk masyarakat yo si di pakunjingane yo, untuk penyakit kulit hudi artinya kamdang mudah percaya jama hal-hal si sangun ubat-ubatan si mak pernah dinala. Uji pengalamannya Arman Tenggalan yo, saya selaku aktivis 6 tahun saya menyandang kuka yo di jauh dia kan lamon di jadi. Udi bawa-bawa sih kan kering ungin kok ngelotok. Tapi nyatanya dengan obat medis. Nah. Nah lo. Cuman aja kalian. Nah, tapi kan lebon. Kelian Tuhan nih. Nah, andine kimia nih. Iya, tapi kan aturan kan ya keji, keji mana? Keji. Umur belasan tahun. Keji. Tapi nyi bawa bukti kata Bang Uat nya haga ngeliak si sangun pasiennya bapak, nih abah. Keji. Ki uli pasien kamu di yo. Biasa antri. Pakai nomor. Iya di masyarakat getah, tapi masyarakat ya pesannya sama masyarakat untuk tidak terlalu percaya dengan laptop-laptop. Oh, ini salah satu. Ya picak kamaga misalkan hak kurak kelama hanya jeno yo. Kan wat kurak kelama ini kan biasanya identik dengan tulahan yo. Misalkan ki ya di Taiwan dudi, kelamane di Jakarta hang kena laptop nih. Ki masalahnya gampang, uli abah nih yo. Kadua solusi, kadua penelitian selama 15 tahun tentang apa sih kelebihannya laptop nih kelama udi. Nah, kemudian ja pira-pira kelama sih kadu tak aku laptop-laptop nih, abah udi meneliti. Ternyata produksi laptop aja dah cok ditahu andin abah. Nah, kata abahnya kadu ekspor impor laptop lama. Nah, ketua wat sih di misalnya wat di Thailand, bah langsung gue kirim. Berikut ongkirnya yo. Nah, iyo. Kan? Nah kan maksudku berarti bapaknya kan kadu mencanggihkan. Ya, artinya kadu mencanggihkan sesuatu kan. Nah, cuman mencanggih kadu di anda lo. Cuman uli keji kan tetap menjauhi daripada si gelarnya kimia. Kasih jelas. Untuk menimbulkan laptop kelamaan jeno beberapa bahan sih harus abakani. Secara otomatis dan risiko. Buat bahan pengawet dong. Pengawet udah alami je ija. Nah. Langsung alami je ija. Jadi ki kedokteran udi biasanya taruhlah mau usah ya, ke dokter ya. Istilahnya lain dokter loh Pak, lain dokter. Tapi ini selaku aktivis, ya sih selalu menyuarakan di masyarakat untuk tidak takut dengan ya penyakit kulit nah, mau sama malu. Oke. Ya agak dipagau tapi kiamone dan mudah percaya yo jama obat-obat tradisional. Aduh gua misalkan batu panas. Wat hanis paling mudah hudi bawa derian. Bawa derian hudi ya sama pampuan dikebok. Bebek. Hudi kan masalahnya keji. Bawa derian hudi kan perlu diracik, Pak. Cuman memang bahannya bawa derian. Untuk mengumpulkan ion-ion si membunuh kuman aja no. Bapak ini makalah bangkil, Pak. Iya. Ji pengalaman, pengalamannya abang aja kadu. Uli ubat sih kami di Jawa kono abang generasi generasi ke-14 ya. Ya bapak moyang sikam loh. Goh rada kaget, ya pernah nyoba. Ki bapak ji ngehina abah. Berarti kan ngerendah nenek moyang sikam. Ham debatnya masalahnya loh, Pak. Artinya pengalaman bapak secara alaminya, secara medis loh. Ham lain haga ngebuka-buka. Oke. Jadi kan Abah Juno termasuk ngejelaskan masalah api ramuan obat bahkan sampai kadu di api di plastik ya terus dibentuk lah artinya. Usung mak nih contohnya obat-obat saya ramuan apa saya kadu dibungkus ya saya masalah api letup lama Juno. Nah kitumbai Udi Abah Udi kan secara api yo bahasanya secara tatap muka di obatannya. Wasi kuka kelama Udi harus katong. Nah, salah satu ni saya dah jenuh. Kira kelama, mak mungkin kamu agak hak letok terkehel. Nah, gantanji kan karena api yo penelitian abah na jenuh, abah kadu nyani, kadu ngeramu, kadu ngeracik bahan-bahan na jenuh, si gantanji kadu terkemas. Oh, dikemas. Ya donji nian abah ngusung contohnya. Nah. Api ji ada pewarna, ji, pakai pewarna api. Salah satu ubatnya abah si selama ini si memang lagi viral ya. Si lagi untuk viral. Masalah kuak gitu. Ubat kuak kelamaan ini adalah racikan-racikan si kadu menyerupai letop ni kelama. Jiwa dua varian. Oh, ya oke, jelas kok. Si hujau ji hudi mentol, dia dingin. Nah, sedangkan yang ji si warna suluh ji hudi hot. Nah, jadi ji misalnya ki misalnya kuha nu dia tegirani na yo menyinyis ere gatol ne makai si hot ni pampan nihan panas berarti sandangan abah si ubat alami ini muat dah. Nah cak wat si panas wat si dingin uli nah. Biasanya si panas sama dingin uli kan kadu dicampur kimia gegoh sama ubat-ubat selama ini loh balsam contoh nih udi balsam kimia jika leto lain balsam cakanya kejiman kini ku jelaskan dia tipis api sih sebenarnya. Cak menyambung. Arti masalah ku ya tapi ya kan ini kan dan bukan penemuan munjibah tentang alami. Iya. Hamo dedaun-dedaunan. Jelas ku jelas kupai. Untuk memproduksi mentol ji kini ya api siglane api kandungan kandungan si buat didijan menyerupai kelama karena abang aduh meneliti ya beberapa kelama udah udah kulit sebagai sampel ya sani ternyata jije lama-lama ngani min hamne minu di kan lala dingin. Nah kemudian untuk sari kenyinya kekada nempel udah abah udah leju ngani kemundu. Nah maka produksi ini ya jadi gegoji kangkung, bayam. Nah jadi kena yo. Nah inilah bahan-bahannya alami. Oke Senji. Nah sedangkan ji si hot ji, si hot ji kenyinnya penyebab panas, udi kandungan udi harus wat lala-lala nih. Lamun-lamun abah istilahnya udi ngani lada, terus ngani cabi. Nah terus mana? Kayak misalnya nah dia abah ngani bakso, lalak ko. Nah ngani meso. Nji menapa? Nji kumpulan jak kelama-kelama api kepak api lain. Nji abah memproduksi jak sampel kelama-kelamaan besi kandungan letop ne kelama nji ada cok nangi kekuha. Kemudian apa? Memproduksi nenggalan. Nah produksi nji lah maksudku letop ne siapa? Ini kan nji letop na apa? Bahkan abah katanya aduh nyanyi varian baru ya si rasa original. Lusungan. Sebenarnya lainnya rasa yo, tapi jadi selain buat juga semone. Buat semone dan abah juga untuk lebih cepat tangi ku anak abah aja kadu membungkus ataupun membekukan letop dia kadu berupa kapsul. Oh. Udi jadi lain hak cair kau. Lain cair kau, ini kan obat luar. Nah, kini lebih tangi, kini lebih cepat tangi, ya dulu cepat kering. Maka apa kadu membeku kon, ini jadi kapsul. Jadi udi sistemnya teinum. Nah, aku orang bahasa inum. Nah, terus ini jadi poles. Nah, dalam kuah kani. Nah, hal-hal si keji loh. Hal-hal si keji, Pak yo. Hal si keji kan artinya ia mengkampanyekan Artinya mak mungkin je kemaunya ni harga kadu ngeliat nengis nengis ni gawo. Boleh itu kepagang ngubah. Nah, cuman uli bukti nih Pak Tipis. Yo. Abang dia kadu menjual 160 pieces per minggu. Getah kadu lamun. Ubat-ubat sa, kalpana, matangi, mikoral. Matangi. Matangi. Cak apa bisa nyawak matangi? Uli waktu si katung-katung pun, si katung min abah. Coba wi ubat-ubat depai si ubat-ubat warung nah aduh bah. Make api mikore. Mikoral. Matangi bah. Nji aku jenisnya kelama aku kan anji. Biasanya Pak yo, biasanya si gogoh-gogoh abah nji yo. Kecuali si gogoh abah si dukun. Ya iya, masalah bener bener Pak. Ini apa? Ini apa iki dah? Nji artinya kenyi lo, kenyi masyarakat paham loh. Nya nya mahaga terjerumus loh. Ini kan ini kan sesuatu menjerumuskan sesuatu yo. Sekalian niku ngejelas ngejelas ku menene abah. Nah, nji kan anda mau obatmu. Nya nji lain masalahnya, tapi nya nya pelaku loh. Pelaku, lainnya tidak menemukan obat. Tapi si kam yo selaku aktivis penyakit kulit, saya ini pelaku, Pak. Pernah mencoba obat-obat si dicawako abah nah juga medok si manjur. Terlebih kan letup loh. Nah kan tak Pak aktivis mau saya nyawa kok bahwa obatnya abah ji mah manjur. Ulia abah kan udah mau bukti. Nah. Di payno. Wat ngusung pasien. Abah wat pasien. Bahkan setangi. Siap siap hadir pun kuat sekitar 70. Cuman anak apa saya gawo sebagai api, nah. Sebagai bukti. PPKM ya. Uli PP selain adili PPKM, abah juga mak pahawan kita nih. Oh jadi. Jadi musuh saya gawo, ki lagi saya inji uli asima awam mengan. Nah. Oh jadi coba kadang mudah musuh. Oke. Untuk pasien Abah saya memang harus tangi. Nah, jadi sesuai halnya Abah Jeno bahwa buat saya salah satu pasien saya memang tangi yang ubat iya. Jeno. Dan itu dihadirkan di studio Show ini ya. Kusung oke. Sebagai tunggu kau, tunggu kau. Ukau. Siapa gelang? Tidak nggih asli pasien nek. Iya. Asli. Nek Abah. Iya do. Dah tunggu Abah. Dah tunggu kau. Oke, siapa gelang, Abah? Ice Kapuk. Ice Kapuk. Untuk Abang Ice Kapuk, salah satu pasiennya Abah saya pernah ya mengalami penyakit kura, boleh masuk hadir di ini, di ini. Oh, siapa? Oke. Yo, ini Bang, Bang ya. Oke. Oke. Ice Kapuk. Nah, jadi ini pasien kam, pasien Abah Nino ya. Iya. Jadi awal saya mempertanyakan masalah pengobatan alternatif Abah sampai mak percaya. Salah satunya Abang Arman ya. Ya, nah, jadi Abang Arman ini salah satu aktivis di bidang medis masalah penyakit kulit. Jadi harga nanya abang tuh ngondo tangi ya apa ketika kadu api mengebeli obat atau berobat dan abah Dimoti. Kita kenapa? Pak Aceh ini asli pasiennya abah. Asli. Lain hak ketubang tunggal ada ngelaya hak jeno ada kebok. Hak apa nutung ya pai. Aku ni curiga. Ji mone one kadu ngusung one nya aja kan ki kepane gona ngusung mone nya aja kema. Jadi asli ya. Asli ya nih, Pak. Ketemu dibayar semua. Asli. Nah, ya kecil lah. Kita pandai harga ngusung. Niku mak cawang mone Pak Hos. Atau ni ngusung pembanding mone gitu. Iya, maksudnya ini memang dalaman gak isi gigi. Kau tanya-tanya tuh Pak Arman. Ayo nanya-nanya kita. Jangan Pak Aceh yo selama ini selama jadi pasiennya Abah ataupun pernah mengalami penyakit kulit yo nya mahaga pakai bahasa kuka yo. Uli bahasa kuka senjuknya kadu mak zaman lo. Bahasa tapi penyakit kuka kan mak canggih sekali. Paling tidak penyakit kulit. Nah, selama Bapak Aceh mengalami gangguan kulit yo, kuka. Mak agaknya pakai kuka. Masalah penyakit kulit. Kulit itu mak spesifik man. Lamun penyakit kulit sejuayo penyakit kulit. Ya tapi kulit sih kadu tapi getaji bah. Jangan mas setiap kadu berbicara penyakit kulit mak jauh jak katon. Jadi apa ini pasiennya bertanya muat? Nyak nanya pai, jeno abah senemon yo cawa aja mahudi, mak terputuk sekali. Nah, yo nyak nanya nih pai. Nah, jangan Pak Aceh yo, si pernah mengalami yo penyakit na, selama diobati abah kok apa reaksi nih? Ki penyakit ja abah, api penyakit si bahasanya kuha nah, alhamdulillah. Nyak dah atemi abah. Terus tangi abah, menaku penyakit ini, penyakit bisa kadu benih kasa penyakit ini, kadu kasa, kadu bermacam-macam penyakit si nasa, kadu kuka termasuk kuka di sia, katome abah, dikinilah ramuan yang abah, kena saya kadu jadi Tapi langsung dikira ramuan. Nah, api saya penasaran mana. Oh, bener pai, bener laju ke pai laju. Pertamanya yakin. Jadi kutukannya kadu sekongkol kerja lah, Pak. Oke. Pak yo. Bapak tunggal anji jenuh ke Pak. Lambannya sekedik mat jemaah. Ji abah ji. Iya mohon jauh, jauh. Iya ji pasiennya abah, abah juga makan dari aja ipa. Nah. Udah kerjanya mak yakin. Dah cok semulus kena lo. Uli senangun bahasan siapa sih ya? Ki hati kamu senangun kadu warga sesirik yo. Ji mak asikin lawan lain masalah persaingan Pak. Bah yo lain masalah persaingan. Nya ji lain lain dukun. Yo tanya silakan tanya. Tapi nya kan selaku aktivis yo jamaah minat muakhir di Papun yang kalian sejak utara sejak barat yo untuk Oi. Abah wat bukti, abah wat bukti. Mau salah enggak pawatin. Nah, abah wat bukti tanya. Jama Pak Aceh, si Pak si paling beni sakala, paling beni. Di Kebelai ya, Pak. Di Kebelai di dalam kada. Cak mangan dok baik bikat kira. Belum. Di jajanannya di Jawa. Kelebihan, kelebihan apa? Kata alhamdulillah. Bikatnya. Aduh mulus Pak. Nah dengan obat api, ulihnya jenuh cawa alami yuk, wat bebulungan. Wat kasai, wat randa kaget, ki kelama makai laptop. Nah, ini kan kinya kan kada kurang percaya oleh obat-obat sih kena. Ini sih dipakai obat ja abah. Emang setemannya abah nakangko penyakit nah. Apa pela pasien mau dicek mau kelama aku kini mengan kodo. Kelepeh. No, apabila jawabannya mengecewa kok abah, tinggal ko ya tidak. Ketine kan sekongkol kuti. Ayo ni sekongkol kena ketine ya, gas sekongkolnya zaman iku. Pahawan dimu. Uyun kan dimu. Oh, jadi obat juga alhamdulillah penyakit apa dikena obat. Nah, makai saya selesai makai simentol. Nah, kisi panas mak kuat. Kisi panas badan kering nambah kering. Efek sampingnya bapak setelah makai nah. Main efek sampingmu. Ya kan nanya henna. Ini seolah-olah abah ini han lo kejebak lo abah ji. Pak Hos. Ya kan nanya iya. Benar kayak kebeba. Abah ji sudah mon cawa mak tak tebak muat. Kecuali kian ji ku kakunge berarti bukti dalam karung. Tapi kan nyak nanya dulu ya ternyata kan kadu di jalan. Oke nyak nanya pai. Efek sampingnya Pak. Di masalah efek samping namanya itu, kehasanian, nah, pedom, bangi, nah, lebih menghasa kata. Ya, tapi hubungannya. Kira kayak untuk ambaunya apa? Di ambau, di aroma. Ki aromanya sangat pasti mengganggu. Yakin ya sangat mengganggu. Oh, muat. Cuman ambau bulung-bulung cuti. Nah, ambau bulung-bulung. Sesuai, nah kan ramuan man. Ambau-ambau keliang-keliang gudung keliang. Pak Hos ini sengaja nih ngejebaknya selaku aktivis yo. Ya, mau ya. Kerji loh, kita pandai aja awal muat. Mau ngedok. Hubungan sama Pak Hos lain mau nih. Kan ngajak ngajak kayak kita. Yo saya makan bahwa abah ternyata musuh pasien sebagai pembuktian obatnya ya. Bukti ya obatnya abah sih. Ayo kisah nguna tunggu pati ku pedok banyak yang ngomong bukti mau nih kayak ko. Bukti ko, ping bukti ko bahwa niko aktivis bodoh amat. Masalah buat gue. Lu aktivis. Ya masalahnya oleh abah Hanji mengkampanyekan obat si mak masuk akal lo. Masuk akal. Memang man keji masalah penyakit di dunia ini buat si senangun dacok ditangi ku andini medis buat mune si muat medis dacok menangi ku kesunggupan apa aja dacok medis dacok menangi ku jaran selagi mabuk apa dacok. Jadi segala sesuatu penyakit hudi mah mesti harus medis. Berarti abah cukup kisangon baik bidang nih bagian api nyadar menyadar aduh ngobati si nyadar nyadar godang lagi ngerampah di penyakit kulit lah penyakit kuha lah nah kan kadua bidang nih bah kadua dokter kadua abah aja pernah ditempatkan di satu wilayah sih senangun di sana mangedok bidan mangedok dokter abah aja tuh lah. Abang Aceh aja pernah mi dokter man semakung nih kimi dokter pernah berobat tangi muat mak berobat. Salah. Iya, mak berobat. Iya, oh luar. Mula luar. Mula mas, nah ulinya mak agak berobat. Masalahnya kejiman, jikan kikuka biasa. Kikuka biasa mungkin ya ada cok tangi man. Jikan kuka kelama man. Benon ku ngerasa ki kena kuka kelama man. Ku makmit abah aja do dah. Banyak agak. Oh iya. Nah, jadi berarti Bapak Aceh ini kan pernah mi dokter nah jenuh kan? Kita boleh salah iya uli mak berobat. Agak mi dokter antri. Udah aki dia abah aku Jadi hitungnya nyinya kan nanya nih bapak anda loh, Pak Hos. Tak selalu pasien. Dia cerita sama abah kejiban, ini aja dokter, cuman anterin. Ini mencurigakan dia suatu hal yo, suatu hal si selalu di bapaknya di kengkuran manusia katong. Ini cuma bakal kuk aja. Betul. Cak bapaknya di katong kok kemari kini cawa lo maksudnya. Yang kan nanya beliau. Abahnya api. Anjir sebenarnya api jenuh kamu. Nyadar ku cek mah. Iya, kesurupan. Kesurupan. Jaran. Ya sebenarnya ketini dia obat tukang obat api penyakit kulit ketini. Sebenarnya abah yo ngena wangsit man. Wangsit na abah yo segala bagai si istilahnya non kedokteran udi bidang apa? Kekue Pak, ki pagun gatul maksudnya dang ditahan-tahan. Nya haba ketebang niku liwat niku mana ya pagun gatul hama ban kue. Mau mungkin ulinya kan 100% uli kadu wat garansi. Ya ketebang wat hak dipetut ya kan nak terkeji-keji. Gimana maknamu ah? Apabila man yo wat jema kuaan. Misalnya di puntun ne. Ku ubate kinang jiwat mo ne abah ne ku aku nji aku bonus, ngubatin ji bonus, mau bayar lagi man. Si jelas nyak mak percaya dengan hati kurang lain mak nak apa yo kurang yakin lo. Yakin nyak uli ki bapak ni pasti dibayar. Niku mah percaya terserah bukti. Nah, si jelas oke, Pak ya. Ki kepan bener Pak. Woi. Di waktu kan waktu Bang El. Jadi ya harus itu 5 menit 5 menit laga. 5 menit dah, 5 menit banyak mau selesai inji. Iya, permasalahan niku kan menghambat ke usahaku. Lah nya main masalah menghambat, nya masih masalah. Nya tapi memberikan penjelasan. Ya memberikan penjelasan sama masyarakat. Ya caranya masalah ilmu alin bebangkiran. Apalagi kadu-kadu lu no. Jadi kepala maksudku dah pun ditutup pak kepala kamu nih. Apa ditutup di belakang layar ya? Ayo, kini aku temon. Heeh. Kamu di luar. Mak, mau beres pak. Sekarang beres. Sekarang beres di luar. Puak Badul Muti mungkin masalah soalan jenuh masalah penyakit. Tapi akan diselesaikan di belakang layar. Dan jangan lupa untuk terus tonton channel Abadul Muti dan jangan lupa subscribe dan likes-nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.